ati mujya kuri piscine yo pizza na nuza n'amafanta bemwitamo genzi yaje akurumenye na gasore gato yuje imyaka 18 nagiye muri college ya anniversary yiwe ndebera urutayi aho urutayi ni muhuruturu ari mu rugo yakoze anniversary gize gutya no aragakobwa mugeze n'ubukobwa bw'abaturanyi Mark can you help me? Mwanje ukamfasha ukamambira ni suti inyuma. Sorry, I need someone. Banyene rwose kwamfasha ni inyuma. Kamambira na bitwaye kese. Let me help you with that, sweetheart. Mwana reka ngumfashe mwe muko. Honey, why don't you go downstairs? Mwana wanje waje ugasanga abandi basore hasi mukamuganira. Hano mujya twafuhira muhungu araje ko yiteza udukobwa. Hano rukobwa gwaturanye wabwaje no bukisanzura. Nagahambira nukongere kandi. Bani bwatinze. Hano manega rw'icyo 18. I could tell you. Hano naga ko umunyeza urayitegeza kamukamusoje kagafungira isuti ye. Wait, he's a good guy to know. Arana bana nabashe nabashe beza kumba ari umuganira namwitayo. Hano naga ko cyarobeye umugezi ni cya Mark. Mbega data we. Kagare hakuna kugokeza. Naga kobwa yewe. That'd be great. Ntabira neza. If you need anything, Nakanugira icyo nawe ujumbwira. hesitate to call me. Nukazuyaza ujumbwira. I was wondering. Yo, Kanogira ikibazo. is your bikini? Mwana abanyemera niko yaguze bikini nshyashya. I'm gonna go see if your mom. Hano rwa rusore mugezi rwa muruti baba birirwa na rwo rumbwira amafuti. Rwo rumwongoza ko atera twacecuru abacecuru ari muri za 70 n'abagore bakuze. Who's that dweeb? Mwana kaguze bikini nshyashya. Cool, man. Anyway, Mwana uyu mugabo akora kuri akwariya munawe ateretana na mama. listen, here's the Barakorana. night. Get your mom out of the house. We paid your dad's liquor cap. Mwana nata mama we na sokana n'uyu mugabo uri muri amutereta. Waje mwajya muzi wacu we nakaraga kobwa. Mwana yakora kutuntu twikorera. It's low stand. We na kamera ni mukazana. Ain't good anymore. They haven't. Mwana abara amacupa y'inzoga. Scotch doesn't go bad. Ain't Mbera nitumara imyaka 10 duturanye ariko mwana ndamutinya. like milk. Uriya mukobwa nambwa akunda kunywa amata bwo ugeze mu ngaburi ibintu by'ibiji bigoswe. Ubugenzire bwatinze. Akarori zararangiye na anniversary. Maniga amaso yose bari ku ishuri. Said he had fun, don't you? Mwana we naguye umunsi wanezera.